en un valle donde las sombras se alargaban como susurros de los dioses antiguos y la tierra parecía contener el aliento antes de cada amanecer, comenzó una historia que nadie en el pueblo habría imaginado. Era un relato de ruptura y renacimiento, de una mujer que, sin saberlo, estaba destinada a cruzar el umbral de su propio miedo para descubrir que la fuerza no siempre ruge, sino que a veces se teje en los silencios más profundos. Esta es la historia de Lyra, una joven marcada por el desprecio, y de cómo un desconocido silencioso y una niña sin hogar la guiaron hacia un destino que ella nunca se atrevió a soñar. Lyra creció en un rancho olvidado al borde de un desierto, donde el sol castigaba sin piedad. Su padre, un hombre de voz dura como el cuero, la llamó inútil desde que tuvo memoria, y su madrastra, con una lengua afilada como un cuchillo, le recordaba a diario que no era más que un estorbo. En el pueblo, las miradas esquivas y los murmullos la seguían como perros hambrientos. Fea como el polvo, decían, y Lyra con la cabeza gacha lo creía. Su mundo era un ciclo de tareas interminables, de evitar espejos y de dormir en el establo para no molestar. Pero el destino, como un río que cambia su curso sin aviso, la llamó a una choza ceremonial bajo un cielo cubierto de nubes que parecían contener una tormenta. Allí, en un ritual que olía a humo y promesas rotas, Lyra fue entregada como ofrenda de paz a una tribu que había resistido a los colonos durante generaciones. Su esposo, un guerrero al que todos llamaban Viento por su forma de moverse sin dejar rastro, se acercó en silencio. No era imponente, pero su presencia era como un roble que no necesita alardear de su fuerza. Lyra, con un velo raído cubriéndole el rostro, tembló bajo su sombra. Con la voz quebrada susurró: «Perdona que no sea digna». Esperaba rechazo, burla o al menos la indiferencia que siempre había conocido. Pero Viento no habló. En cambio, tomó un cuenco de arcilla, lo llenó con agua tibia del fuego ceremonial y ante los ojos incrédulos de Lyra, se arrodilló. Con manos curtidas pero suaves, lavó el polvo de sus pies, las grietas de sus talones, las marcas de un camino que nadie había valorado. Luego, sin mirarla con lástima ni deseo, secó sus pies con un paño limpio y se marchó, dejando el fuego crepitando y a Lyra con un nudo en el pecho que no sabía si era miedo o esperanza. Los días siguientes fueron un torbellino de silencios que Lyra no entendía. Viento salía antes del alba, cazando o explorando, y regresaba al anochecer, siempre dejando algo a su lado: una manta tejida con hilos que parecían atrapar la luz de las estrellas, un puñado de higos dulces, una pluma de halcón colocada con cuidado junto a su jergón. Nunca hablaba, nunca la tocaba, y al principio eso la hería más que cualquier insulto. ¿Soy tan poca cosa que ni siquiera me reclama como esposa?, se preguntaba mirando su reflejo en el río, donde solo veía defectos. Pero cada gesto de Viento, cada ausencia de exigencia, era como una gota que desgasta una piedra. Poco a poco, Lyra comenzó a mirarse con otros ojos. En el agua ya no veía solo cicatrices. Veía a una mujer que, tal vez, merecía ocupar un lugar en el mundo. Una tarde, mientras recogía leña cerca de la cabaña, tropezó con una raíz y cayó de rodillas. La sangre brotó, y con ella la vieja vergüenza que siempre la perseguía. Pero antes de que pudiera hundirse en su propia miseria, Viento apareció, como si la tierra misma lo hubiera llamado. Sin una palabra, envolvió su rodilla con un trozo de su propia túnica, colocó una piedra caliente para aliviar el dolor y se quedó allí, como un guardián que no pide nada a cambio. Lyra lloró no de dolor, sino de un alivio que no sabía nombrar. Por primera vez, sintió que alguien la veía sin juzgarla, sin exigirle que fuera otra. El mundo de Lyra comenzó a cambiar, pero el verdadero umbral de su viaje llegó con una risa que no esperaba. Mientras caminaba entre los surcos de maíz, buscando hierbas para secar, oyó una voz infantil, como el tintineo de un arroyo. Entre las hojas altas apareció una niña de trenzas largas y piel cobriza, tejiendo coronas de paja con dedos rápidos. «Soy Estrella», dijo sin miedo, como si el mundo entero fuera su hogar. «¿Tú eres la que vive con el hombre que no habla?». Lyra, desconcertada, asintió. Estrella habló de su madre, muerta en un parto, y de una aldea arrasada por una tormenta que nadie recordaba. Juntas pasaron la tarde tejiendo figuras de paja, y cuando Viento las encontró al anochecer, algo en su mirada se quebró, como si viera un recuerdo que había enterrado. Estrella lo saludó con una reverencia y dijo: «Tienes ojos de lobo». Viento rió, una risa grave y rasposa, como madera que se quiebra por primera vez, y Lyra sintió que el mundo se detenía. Estrella no volvió al día siguiente, ni al otro. Lyra buscó sus coronas de paja entre el maíz, pero solo encontró restos marchitos, como si la niña hubiera sido un sueño enviado por la tierra. Cuando le preguntó a Viento si la conocía, él negó con la cabeza.
No hay aldeas cerca desde hace años, dijo, y sus palabras dejaron un misterio en el aire, como si Estrella fuera un espíritu que había venido a despertar algo en ellos. Pero su presencia había cambiado a Lyra. Por primera vez, sintió que podía ser más que una sombra, que podía dar refugio, que podía ser hogar. Una noche, mientras el viento aullaba entre los pinos, Viento habló por primera vez de su pasado. Sentados en el corral, con los caballos respirando cerca, confesó que había tenido una hermana, muerta a la edad de Estrella, en un accidente que él aún cargaba como una piedra en el pecho. «La dejé caer», murmuró, y sus ojos se perdieron en la oscuridad. Lyra, sin saber cómo, extendió la mano y rozó una cicatriz detrás de su oreja, una línea fina que parecía contar una historia de dolor. «No pareces roto», susurró. Viento la miró y por primera vez sonrió. «Solo aprendí a caminar con el peso», dijo. Esa noche durmieron bajo las estrellas, envueltos en mantas, con el potro al que Lyra nombró Brisa rozándolos con su hocico. Al despertar con la cabeza sobre el pecho de Viento, Lyra escuchó un latido que le susurraba que el amor no siempre necesita palabras. El festival del solsticio llegó como un estallido de vida. Lyra, movida por una valentía que no reconocía, abrió un baúl olvidado en la cabaña y encontró un vestido de lino blanco, bordado con hilos que parecían contar historias de mujeres que habían amado y perdido. Al ponérselo, no se sintió hermosa, pero sí viva, como si la tela la abrazara en lugar de juzgarla. Cuando Viento la vio, dejó caer la cuerda que sostenía, y Estrella, que había reaparecido como si el viento la hubiera traído de vuelta, se rió. «¡Se quedó sin aire!», exclamó. Durante el festival, una anciana curandera tomó la mano de Lyra y le dijo: «Ese vestido era de una mujer que nunca sonrió. Tú le has dado un nuevo latido». Lyra, con el corazón acelerado, aceptó un lazo de flores que Viento y Estrella habían tejido juntos, y al ponérselo, supo que no necesitaba un espejo para sentirse entera. Pero el viaje del héroe nunca está exento de pruebas. Durante el segundo día del festival, Estrella trepó un roble buscando un nido de pájaros. La rama cedió y la niña quedó colgando, gritando sobre el vacío. Los murmullos del pueblo se convirtieron en alaridos, pero Viento fue el primero en moverse. Trepó con una agilidad feroz. Alcanzó a Estrella y la bajó, abrazándola como si fuera su propia sangre. Cuando Lyra llegó, la niña, entre sollozos, la llamó mamá. La palabra fue un relámpago que partió el alma de Lyra. Las mujeres del pueblo, testigos de aquel momento, guardaron silencio, algunas con envidia, otras con lágrimas. Viento miró a Lyra con una entrega que no necesitaba palabras, y ella supo que algo sagrado había nacido entre ellos. La prueba final llegó con el jefe del pueblo, un hombre de ojos codiciosos que ofreció a Viento tierras, ganado y oro a cambio de ceder a Lyra a un colono rico que prometía poder. Lyra, con el corazón en un puño, esperó el veredicto, temiendo que el mundo volviera a recordarle que no valía nada. Pero Viento, con una calma que desafiaba al sol mismo, colocó un cuenco de tierra y 2 plumas negras a los pies del jefe. «Esto es lo que importa», dijo. «Esto no se compra». Luego miró a Lyra, no con rabia, sino con una ternura que rompió el aire. El jefe se marchó sin respuesta, y Estrella, tomando la mano de Lyra, preguntó: «¿Nos quedamos?». Lyra asintió, y supo que su lugar ya no era una ofrenda, sino una elección. Esa noche, Viento colocó un medallón con una piedra azul en el cuello de Lyra. «Era de mi madre», murmuró, y sus dedos temblaron al rozarla. Lyra sintió que no era solo un objeto, sino una raíz que la ataba a algo eterno. Al amanecer, mientras una lluvia suave lavaba el valle, Lyra salió descalza y plantó semillas con Viento a su lado. No eran solo frijoles, eran promesas. Estrella, corriendo entre ellos, preguntó por qué los pies de Lyra estaban tan limpios. Ella sonrió y respondió: «Porque él los lavó cuando yo no sabía caminar. Y ahora corro libre». Meses después, el Consejo Tribal entregó a Lyra un cuenco tallado con su nombre, un símbolo de que el pueblo, que una vez la rechazó, ahora la veía como parte de su tierra. Y cuando Estrella, que había encontrado un hogar con ellos, tejió una corona de paja y la llamó mamá, una vez más, Lyra no lloró. En cambio, rió, una risa que resonó como un río que por fin encuentra su cauce. Viento, desde el umbral de la cabaña, la miró con esa sonrisa que guardaba solo para ella. Y Lyra supo que había cruzado el umbral de su propio mito. No como una princesa ni una mártir, sino como una mujer que, al fin, se había encontrado a sí misma. En un valle donde el viento seguía susurrando secretos, Lyra, Viento y Estrella construyeron un hogar. No de madera ni de piedra, sino de silencios que sanaban, de heridas que se convirtieron en raíces y de un amor que no necesitaba gritar para ser eterno. Comenta tu país abajo. Queremos ver de qué parte del mundo nos apoyas.